Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Гуырдзыстоны ӕнӕбындур хъусинаг фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады цӕстӕнгас ацы фарсты фӕдыл. Электроэнергийы фӕсауӕрцон хахх кӕд фӕуыдзысты арӕзтадон куыстытӕ? Ӕрӕздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй ӕвзонг ленкгӕнджытӕн Хъырымы уагъдцӕуӕг ерысты уыд хорз ӕнтыст. Цӕттӕ у проектон-сметон документаци, арӕзт ӕрцыд паддзахадон экспертизӕ дӕр. Нӕ республикӕйы аскъуыддзаг кӕнинаг фарстатӕй сӕ иу электроэнергийы фӕсауӕрцон хаххы арӕзтад. Ацы проблемӕ цӕрджыты рагӕй тыхсын кӕны, уӕлдайдӕр зымӕгон митуарды рӕстӕджы. Ныр ныфс бавӕрӕн ис, боныгъӕд фадат куы радта, уӕд аразджытӕ кӕй рывналдзысты сӕ куыстытӕм. Ацы азы арӕзтцӕуӕг объекттӕ не мбӕстӕгтӕ иууыл тынгдӕр кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыдонӕй сӕ иу Ручъы тъонелыл нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсейӕ электроэнерги фӕсауӕрцон хаххы арӕзтад. Объекты ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ фӕуой ацы азы кӕронмӕ. Ӕмӕ кӕд фыццаг фӕнд кодтой уый арӕзтад 2022 азы фӕуын, уӕддӕр нӕ республикӕйы къухдариуӕгады хъӕппӕрисӕй Йӕ арӕзтад фӕуыдзӕнис ӕмгъуыдӕй бирӕ раздӕр. Иууыл стырдӕр проблемӕтӕ фӕзыны зымӕджы, стыр митуарды фӕстиуӕгӕн телтӕ куы аскъуыйынц, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ республикӕйы цӕрджытӕ арӕх баззайынц ӕнӕ электроэнергийӕ. Ахӕм авари та ӕрцыд ацӕугӕ къуыри, ӕмӕ нӕ энергетикты бахъуыд дыууӕ суткӕйы, цӕмӕй проблемӕ аиуварс кӕной. Ацы рӕстӕджы та сӕ куыстӕй ӕрлӕууыдысты цалдӕр куыстуаты. В этом году строительство резервной линии должно начаться однозначно. Мы рассчитываем на то, что в этом году фактическое исполнение работ по прокладке кабеля через туннель и присоединение к объектам электрического хозяйства Республики Южная Осетия будет завершено в этом году. Ныры рӕстӕджы цӕттӕ у проектон-сметон документаци, арӕзт ӕрцыд паддзахадон экспертизӕ дӕр. Куыстытӕм ӕрӕвналынӕн ма ӕрмӕстдӕр цы хъыгдары, уый у боныгъӕд. Ручъы тъонелы цӕгат порталы нырма ис стыр мит, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн тъонелы алыварс территоримӕ бахизӕн нӕма ис. Совместно с Россетями наш РГУК «Энергоресурс» уже проводит консультации. Договор о технологическом присоединении к объектам, ну, это есть услуга присоединения к объектам электрических, электрохозяйства республики уже на стадии подписания. Проходят технические согласования той части линии, по той части линии, которая находится на стороне Южной Республики Южная Осетия. И после вот уточнения и устранения там кое-каких технических моментов российские сети, электросетевики, Россети, ФСК в частности, приступят к строительству резервной линии. 2019 азы Ручъы тъонелыл къабел рауадзынӕн уыд альтернативӕ. Уый бӕсты дыууӕ мобилон газотурбинон электрогенераторы ӕрласын, фӕлӕ ныр ацы фарст актуалон нал у. Этот вопрос обсуждался на разных площадках совместно с Министерством по делам Северного Кавказа. Но изучив ситуацию поглубже, мы поняли, что только перебазировка этой газотурбинной станции составляет около 500 миллионов рублей, и ежегодное содержание и эксплуатация этих газотурбинных станций составляет около 200 миллионов ежегодно. Поэтому было принято решение совместно с Министерством по делам Северного Кавказа и с Министерством энергетики, на тот момент который возглавлял Александр Валентинович, было принято решение все-таки остановиться на варианте прокладки кабеля через туннель, потому что это более актуальный и приемлемый вариант для безопасности, в первую очередь, безопасного электроснабжения республики. 2010 азы Мӕскуыйы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хицауадты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд Ручъы тъонелы электроэнергийы хаххы фадыг технологион ӕгъдауӕй ӕрбаиу кӕныны фӕдыл. Электроэнергийы уӕлӕмхас хахх фадат ратдзӕн нӕ энергосистемӕйы куыст ӕнӕкъуыхцытӕй ӕххӕст кӕнынӕн. Руководство республики с 2018 года работает над этим. В 2018 году, напомню, было подписано межправсоглашение по прокладке кабеля через туннель. И уже вот в этом году мы должны вот получить уже электроэнергию фактически, которая поступит через Рокский туннель, через вот этот кабель. На самом деле этот источник будет основным источником электроснабжения, а тот, который мы сегодня, тем, которым мы пользуемся сегодня, это будет, скорее всего, резервным. И мы раз и навсегда решим этот вопрос по безопасности электроснабжения Республики Южная Осетия, что на данный момент один из важнейших моментов в жизни нашего населения, а также и развития бизнеса, и привлечения инвестиций, и бесперебойного снабжения нашей республики. Бекъойты Геннадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйӕн ацы проект сыххӕст кӕныны хъуыддаджы уыд финансон проблемӕтӕ дӕр, фӕлӕ ацы фарст дӕр скъуыддзаг ӕрцыд. Конечно же, по инвестиционной программе он разбит, финансирование этого объекта разбито на 3 года. Первую часть оплаты за услугу технологического присоединения мы должны оплатить в этом году. Остальные части, соответственно, в последующих 2 годах. Финансовая стоимость проекта ориентировочно около 700 или немного более миллионов рублей. Тъонелыл электроэнергийы хахх рауадзынӕн фадат нӕ уыд, цалынмӕ 2010-ӕм, 2014 азты уый не среконструкци кодтой, уӕдмӕ. Развӕлгъау нымадмӕ гӕсгӕ электроэнергийы ацы хахх техникон ӕгъдауӕй баиу ӕрцӕудзӕн ацы азы. Четкъоты Регинӕ, Устаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы цӕрджытӕн сӕ бон у прививкӕтӕ саразын Гуырдзыстоны къухдариуӕгады бын чи ис, уыцы территоритыл, банысан ӕрцыд Гуырдзыстоны хицауады рдыгӕй. Ацы фарсты фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр. Гуырдзыстоны хицауад фехъусын кодта, зӕгъгӕ, рахаста уынаффӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты цӕрджытӕн коронавирусы ныхмӕ вакцинаци саразыны тыххӕй. Ацы хъусинаджы фӕдыл комментаритӕ радта нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстон у хӕдбар паддзахад, ӕмӕ йӕ хъуыддӕгтӕ дӕр скъуыддзаг кӕндзӕн йӕхӕдӕг. Удивительные вещи слышатся всегда из соседней республики, и они нас уже не удивляют. Вот последнее, о чем вы спрашиваете, это о вакцинации. А вот мы услышали, что Тбилиси намерен нас вакцинировать. Здесь не смешно и не грустно, понимаете, это просто уже превратилось в какую-то, значит, пародию, все, что мы оттуда слышим, и в какой-то театр. Мы не нуждаемся в помощи Грузии в вакцинации нашего населения. Республика Южная Осетия является суверенным государством, и все институты суверенного государства здесь четко работают. Поэтому по вакцинации наше правительство приняло уже целый ряд решений. Совсем скоро начнется вакцинация по российской вакцине. То есть мы не можем доверять какой-то вакцине, которая в Грузию привезена и уже там умирают люди после вакцинации. Поэтому мы, естественно, что не будем иметь никаких контактов по этой теме, равно как и по другим вот таким сказочным темам. Наше правительство будет проводить вакцинацию российской вакциной. Ныры рӕстӕджы Гуырдзыстоны вакцинаци аразынц ныгуылӕн бӕстӕты уагъд препараттӕ AstraZeneca ӕмӕ Pfizer-ӕй. Уыдонӕй прививкӕтӕ саразыны фӕстиуӕгӕн ӕрцыд адӕймаджы амӕлӕты цаутӕ. Уымӕ гӕсгӕ цалдӕр регионы рӕстӕгмӕ ӕрурӕдтой ацы препараттӕй пайда кӕнын. Афтӕ ма нӕ сыхаг бӕстӕты дзыллон информацион фӕрӕзтӕ куыд хъусын кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Китайӕ 100 000 дозӕ препараттӕ ӕрласынмӕ. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Елена, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Фӕбӕрзонддӕр кӕндзысты сӕ квалификаци. Ахуырады министрады хъӕппӕрисӕй нӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕн уагъд цӕуынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм курсытӕ уыдонӕн уагъд цӕудзысты дыууӕ этапӕй. Ныр уал лекцитӕ каст цӕуынц 200 ахуыргӕнӕгӕн ӕмӕ сӕм цымыдисӕй байхъуыста нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Курсытӕ уагъд цӕуынц нӕ республикӕйы астӕуккаг иумиаг ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнджытӕн. Ацы бонты ахӕм лекцитӕ уадзынц дыккӕгӕм скъолайы. Хсӕз бонмӕ ахуыргӕнджытӕн уагъд ӕрцӕудзысты сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны цыбыр рӕстӕгон ахуыртӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министрад ацы курсытӕ уадзы ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй. Это учителя молодые, первым долгом без опыта, я имею в виду. Во-вторых, это те, которые должны пройти аттестацию, и те, которые 4 года подряд курсы не проходили. Курсытӕ уагъд цӕуынц 200 ахуыргӕнӕгӕй фылдӕрӕн: историктӕ, физиктӕ, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ. Иумиаг сисгӕ курсытӕ уагъд цӕуынц 10 предметӕй. Уыдонӕн алы бон дӕр 3 сахат лекцитӕ бакӕсынц Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ. Темӕтӕ ӕвзӕрст фӕцӕуынц ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны институт развӕлгъау цы программӕ сфидар кӕны, уымӕ гӕсгӕ. В основном приглашены опытные преподаватели, те, которые имеют чем поделиться с остальными, то есть они обобщают, распространяют свой передовой опыт. Приглашены в большом количестве, представлен наш ЮОКУ, университет, ведущие лекторы, те, которые взаимодействуют с нашим институтом, они, конечно же, проводят свои лекции тоже. Ну и, соответственно, показывают мастер-классы учителя. Практика работы института такова. В течение года мы ходим, посещаем уроки и, соответственно, отбираем уроки, которые на высоком уровне проводятся, инновационно проводятся. Они соответствуют современным требованиям. Уалдзыгон улӕфтыты рӕстӕджы ахуыргӕнджытӕн сӕ бон у ахӕм курсытӕм цӕуын. Ацӕугӕ азы уыдон уагъд не рцыдысты карантины фӕстиуӕгӕн. Уымӕ гӕсгӕ ацы аз лекцитӕ уагъд цӕуынц фылдӕр гуырахстӕй ӕмӕ дыууӕ этапы. Курсыты дыккаг хай та уагъд ӕрцӕудзӕн июны мӕйы райдианы. С 1 июня, то есть как только опять каникулы начнутся, для тех учителей, которых мы не охватили, и для тех учителей, которые хотят дослушать этот курс, потому что 36 часов – это не полный курс наших лекций. В идеале это 72 часа. И с 1 июня по 7 июня мы также будем проводить курсы и на эту же тему, но содержание уже будет, наполнение курсов другое. Курсыты фӕуды йӕ хайадисджытӕн уагъд цӕудзысты тестытӕ. Ахуыргӕнджытӕ хӕсджын уыдзысты лекциты рӕстӕджы цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдон сфӕлхатт ӕмӕ бафидар кӕнын, стӕй фарстытӕн раст дзуаппытӕ раттын. Плиты Яна, Устаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады фӕндагон змӕлды паддзахадон инспекцийы управленийы рӕстӕгмӕ ӕрурӕдта не мбӕстӕгтӕн иуӕй-иу лӕггӕдтӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаг. Ацы управленийы хицӕн документтӕ цӕттӕгонд цӕуынц Уӕрӕсейы ӕмӕ хатт рӕстӕгыл нӕ ӕрхӕццӕ вӕййынц. Нӕ автомобилисттӕн машинӕ скъӕрыны ног бартӕ раттыны хъуыддаджы дӕр фӕстаг дыууӕ къуыри фӕзынд къуылымпытӕ. Управленийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уавӕр рараст уыдзӕн ацы мӕйы ӕмбисмӕ. На данный момент в регистрационном отделе Управления госавтоинспекции безопасности дорожного движения, значит, выдаются госномерные знаки, бланки водительских удостоверений и паспортов транспортных средств. Ну, да, на данный момент отсутствуют бланки, это свидетельства о регистрации транспортных средств. Это по техническим причинам. Ӕрдзырдтой йын йӕ цардвӕндагыл, бакастысты йын йӕ уацмыстӕ, йӕ цыртыл ын сӕвӕрдтой дидинджытӕ. 115 азы размӕ йӕ цардӕй ахицӕн ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ йын абон Цхинвалы дӕр ссардтой йӕ рухс ном. 1906 азы фыццӕгӕм апрелы йӕ цардӕй ахицӕн, нӕ адӕмы историйы йӕ ном ӕнустӕм фыст кӕмӕн ӕрцыд, ӕппӕт йӕ цард йӕ адӕмӕн чи снывонд кодта, уыцы адӕймаг. Абон 115 азы сыххӕст Хетӕгкаты Къостайы амӕлӕтыл. Уый аккагӕй нымад цӕуы ирон культурӕ ӕмӕ литературӕйы сӕйрагдӕр адӕймӕгтыл. Ирон литературӕйы гений йӕхи удӕй фылдӕр уарзта йӕ раттӕг адӕмы ӕмӕ ӕппынӕдзух дзырдта уыдон барты сӕрыл. Уый тыххӕй нӕ уарзта паддзахы хицауад. Ӕппынӕдзух зылдысты йӕ фӕдыл. Уый тыххӕй уыд хӕсты дӕр. Ӕппӕт адӕттӕ бандӕвтой поэты ӕнӕниздзинадыл, фӕлӕ сӕттын нӕ куымдта. Ӕдзухӕй ӕндӕвта йӕ раттӕг адӕмы уӕззау хъысмӕт. Я счастья не знал, но я готов свободу, которой я привык как счастьем дорожить, отдать за шаг один, который бы народу я мог когда-нибудь к свободе проложить. 1900 фыццӕгӕм азы Къоста хастӕй ӕрыздӕхт Дзӕуджыхъӕумӕ. Ам архайдта курдиатджын сывӕллӕттӕн ныв кӕныны скъола бакӕныныл, фӕлӕ фӕндтӕ нӕ сыххӕст сты. Уыцы рӕстӕджы тынг фӕрынчын ӕмӕ йӕ хо Ольга аласта Лабӕмӕ. Ам уый бирӕ хъизӕмӕртты фӕстӕ амард 1906 азы фыццӕгӕм апрелы ӕмӕ йӕ бавӕрдтой йӕ фыд Леуаны фарсмӕ. Фӕлӕ ирон ӕхсӕнад не сразы сты ацы хъуыддагыл ӕмӕ поэты мӕрдон буар ӕрластой Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмӕ йӕ 16 апрелы баныгӕдтой ирон аргъуаны кӕрты. Дзӕуджыхъӕуы Къостайы мӕрдон табӕйыл ӕмбӕлд бирӕ адӕм ӕмӕ йӕ сӕ къухтыл фӕхастой суанг йӕ ингӕны онг. Ирон адӕм ӕгӕрон бузныг сты нӕ кадджын ӕмбӕстагӕй, нӕ адӕмы барты сӕрыл тох кӕнгӕйӕ, цы хъӕбатырдзинад равдыста ӕмӕ нын цы литературон бынтӕ ныууагъта, уыдон тыххӕй. Абон Къостайы рухс ном ӕрымысыдысты Цхинвалы дӕр ӕмӕ йӕ цыртыл сывӕрдтой дидинджытӕ, радзырдтой йӕ царды хабӕрттӕ ӕмӕ йын бакастысты йӕ уацмыстӕ. Къоста махӕн цы ныууагъта, уый та ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ мах хъуамӕ сӕрбӕрзондӕн кӕнын уыдис Къоста. Мӕ Къостайы номыл абон цыдӕриддӕр ис Иры зӕххыл, уыдон мах хъуамӕ хъахъхъӕнӕм. Къоста кӕддӕриддӕр дзырдта ирон ӕвзагы тыххӕй. Уый махӕн у хъахъхъӕнинаг, уый махӕн у аудинаг. Мах ыл хъуамӕ дзурӕм, мах хъуамӕ нӕ кӕстӕрты ахуыр кӕнӕм Къостайы ӕвзагыл. Тыбылты Эльвира, Джиоты Оксана, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. 79 сызгъӕрин, 40 ӕвзист ӕмӕ дыууын ӕртӕ та бронзӕ майданы. Нӕ республикӕйы ленкгӕнджытӕн сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ерысты равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ стыр ном скодтой нӕ республикӕйӕн. Ӕвзонг спортсментӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла дӕр. Ӕхсызгон хабар, нӕ республикӕйы ленкгӕнджытӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ рыздӕхтысты уӕлахиздзаутӕй. Уыдон рамбылдтой 142 майданы Хъырымы уагъдцӕуӕг ерысты. Уыдонӕй 79-ы сыгъзӕрин, 40 ӕвзист ӕмӕ 23 та бронзӕйы. Ахӕм стыр ӕнтыст нӕ ленкгӕнджыты къухты никуыма бафтыд. Мы выиграли 5 эстафет, это уже 20 медалей. И серебро, серебро в одной эстафете, это еще 4 серебряных медали. То есть остальные медали у нас идут за индивидуальное первенство на индивидуальных дистанциях. То есть, конечно, дети выложились по максимуму. Знаете, как всегда нас принимают по одежке, когда нас не знают и говорят, ну как бы наши сопровождающие услышали такой разговор со стороны других команд, что не переживайте, дети, Южная Осетия плавать не умеет, это просто заявочные результаты такие поставили и все такое прочее. То есть как бы о нас ничего не знали. После, когда пошел первый день соревнований и уже пошло награждение, естественно, стали настораживаться, потому что Южная Осетия все время поднимается на пьедестал, и, конечно, стали уже более внимательны. На другой день у нас появились фанаты, которые просто бегали за нашими детьми и говорили, какие вы молодцы. Подходили взрослые, подходили дети с просьбой, ну лично ко мне подходили с просьбой разрешить сфотографироваться с нашими детьми. Нӕ командӕйы сконды уыд 36 спортсмены ӕмӕ се ппӕт дӕр активон уыдысты ерысты. Иууыл фылдӕр майдантӕ рамбылдтой иунӕджытӕй чи ленк кодта, уыдон. Уалыты Даяна профессионалон ленк кӕнынӕй архайы цыппар азы ӕмӕ йын ис хорз ӕнтыстытӕ. Ацы ерысты уый рамбылдта аст сыгъзӕрин майданы. У меня были одиночные выступления и, два, и две эстафеты. Но там были сильные соперники, ну, было чуть-чуть тяжело. Нӕ командӕйы сконды иууыл кӕстӕр хайадисӕг Лалыты Арсен дӕр рамбылдта цыппар сыгъзӕрин ӕмӕ цыппар ӕвзист майданы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ерысты бирӕ хӕттыты райста хайад, фӕлӕ йын ацы майдантӕ сты зынаргъдӕр. Ӕвзонг спортсмен иууыл хуыздӕр ӕнтыстытӕ равдыста эстафетон ленк кӕнынӕй. Это мои вторые выездные соревнования. У меня четыре первых и четыре вторых. Я участвовал в эстафетах два раза, и я Еще получил один кубок. Ерысты хайадисджытыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта сӕ балц ӕмӕ цин кӕнынц сӕ уӕлахизыл. Уыдон ӕнхъӕл нӕ уыдысты, уыйбӕрц майдантӕ рамбулдзысты, уымӕй. Это мои третьи соревнования в жизни. У меня семь медалей, шесть золотых, одна серебряная. Я участвовала в двух эстафетах. По одной у меня серебряная медаль, по другой золотая. Мы получили один большой кубок. Было легко. Мы поехали в Евпатории, полуострова Крыма. Там мне очень понравилось, там очень красиво. Мы поехали еще в Севастополь. Там мы просто погуляли. Соревнованиятӕ уыдысты, мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыдысты. Бирӕ медӕлттӕ рахастам. Ӕз дӕр амбылдтон фондз фыццаг ӕмӕ иу та дыккаг. Хайад истам дыууӕ эстафетӕйы, рамбылдтам сӕ. Мне больше всего понравилось в Крыму то, что мы плавали на море, еще плавали в 50-метровом открытом бассейне. Всего мы принесли 142 медали. У меня 4 золотых медали и одна серебряная. Евгения Дерлеевайы ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ ленкгӕнджытӕ ерысты сӕхи равдыстой тынг хорз ӕмӕ стыр ном скодтой республикӕйӕн. Ацы уӕлахиз сын у разӕнгарды хос. Нырӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ командӕмӕ разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног ерыстӕ ӕмӕ ног уӕлахизтӕ. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз, ӕхсӕвы ӕртӕ градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз, ӕхсӕвы иу градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕхсӕвы ӕртӕ градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз, ӕхсӕвы дыууӕ градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй аст, ӕхсӕвы ӕртӕ градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.